ceapam go bhfuil just mar gailgur tanga cin eile tá sé níhé gohfuil caiid an níos liú leis. Tá sama just an achta bhí mu déanamh drama agus chum mu méid ebre céineach sa cin gailge is a bimachta chur sa cin gail béla. Ní dólam go siad céadfim géad mar an ggéine, ceapan go siad ag chuir fiabhs mór ag dramaíocht na gailge ach cinnta tá níos mó ebre le déanamh ag drama gailge. Sin an gohfuil le gohorias leis na sabbaldramas tíir se me cap gohfuil rasnaíon na bhd ní searna sé frééis sí so sin an gohfuil siad cinnte. Tá me ceap gohfuil an caiid an ach go bach níle nóhan sim ag daoine an, so ochta níos fearr amach le níos múspéis ag daoine eile le na drámaí gailge. Is asúir mé so bhí mé golóir drámaí i méile agus in Gaeilge agus tá drámaí in Gaeilge cinál cosúla na chéileh go hunúil fáin chuile duine bás agus bí an scéal an brnach agus i méle tá golóir agsúach da is féidir leis an scéal bheith green nu aonrad. So féidir gur cóir níos mó agsúach de bheith i drámaíochta in Gaeilge. Má breithnín tú fiú ar an telefís le Grasnarún agus na lehéid sin tá si díntaach ceapan ghfuil an storylines táiste an tá si díntaach le compráid le cúpla le subbachlá ar béad a ceapan ghfuil siad fiúháin níos fearr. Ceam gohfuil, tá cúpla cean má agus cúpla cean donna cosúla dramaíocht trí bhéir le chun má. Ar nó, breithin sé ar an drama. Tá agus ní tá glóradí le má deanting Gaeilge le cos le corp agus anam agus rasnaíon agus a lehéid sin ach a gan am céanna níl an caiidin céarna le níl poblíoch céarna ag le do má Gaeilge so tá si difriúil. Breithin sé ar an drama is dócha, is málamsa na drama Gaeilge tá cinán nua ise ní hain cinán na sean cín lom, so dumsa go pásanta breithin sé ar an drama ach fós é na musicals i méile is even no míad, so I say ar an cóchaid na breithin sé ar cin cinál drama.